Hei, kuidas sul läheb? Minul läheb väga hästi, aitäh. No, ma saan aru, et lavalaudu sa vallutad, aga lisaks sellele oled sa välja tulnud millegi väga uuega. Just nii. Lavalauad tuleb mul jätta ju aastast 2019 jaanuarist mõneks ajaks maha, kuna ansambel Patrupool lõpetab tegevuse. Kuid selleks, et mitte kodus istuda ja igavleda ja oodata uut saatust, siis otsustasime koos emaga panna seljad kokku ja teha midagi huvitavat. Ehk siis see on siis sinu nii-öelda selline looming ja sinu nii-öelda tulem? Ma pean ütlema, et see ei ole siiski minu looming, kuna minu ema teeb neid. Ja. Aga kuna ta konsulteerib minuga kogu aeg, me siis klaputame oma vahel ideid ja siis niimoodi otsustasime luua brändi, mis sätendaks ja julgeks erineda kõikides teistest asjadest. Sinu ütle mulle palun, mis on sinu moekiks? Oi, bling-bling. Ma ei saa sinna midagi teha, ikka peab ikka särama. Kõik asjad peab särama. Kõik asjad peavad särama, nagu näete. Siis see on võibolla ka selline fännidele hea selline nagu mõte, millega näiteks kontserte tulla. See ongi just kui need särgid ja mütsid ongi mõeldud nagu fännidele, et nad saaksid kasutada sellest casual riietumistiili. Aga seal on siiski nagu logo peal ja kerge blink ka, et siin on isegi veel vähe, kuna ma ei tea, kui palju siia turule võib panna. Kui palju võib panna? No, kui vaatame natukene ka loomingut, siis seal on ikka nagu neid rohkem kui Harju keskmine. No just. Mida sa üldse tegelikult olles siin Budaari turul, mida sa üldse nii-öelda taaskasutusest arvad? Taaskasutus on väga okei, kui inimene leiab endale midagi teise inimese garderoobist. Kui arvestada seda, et millise kehatüübiga olen mina, siis minul on isegi väga keeruline leida midagi. Et, no, ma ei ole täna saanud siin üldse ringi vaadata, kuna ma olen ju ainult kotte müümet kogu aeg. Äri üldse. Ütleme niimoodi, et äri on keskmine. Ei ole mitte midagi hullu, aga loomulikult võiks alati paremini olla. Eks see on ka tegelikult see hetk, et läbi viies on nõndavis, et sa tutvustad oma brändi kõigepealt ka nii-öelda... Absoluutselt. Kuidas inimesed reageerivad, et kui nad näevad sünne, sina siin, et mis sa teed vaata? No eks nad ole juba natukene uudiseid kuulanud ja ajalehte lugenud, nad juba teavad, et mingi selline asi toimub. Aga mul on hea meel, et nad julgevad tulla ligi ja uudistada, et issand, mis asja tehtud siis nüüd on. Ja et no, tore jõu vaadata, et inimesed tunnevad huvid. Mida sa ütleksid inimestele, kes võib-olla natuke nagu pelgavad kõigis seesmisel, tahaksid nii-öelda erineda ja kanda karakteriga jägedaid riided, mis on see selline soovitus? Julgus särada, see peab olema. Iga inimene peab julgema välja paista, miks peavad kõik olema hallid iirekesed. Ei pea. Kokku lepitud, aitäh. Yes. Olemas, aitäh.